Ruacɛ mi jiɛn kä use kä social media. Kä social media use ti ŋuan kɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛn ɛn ɣöö kɛn nath da̱r rɔ tin kɔn tin te ko̱r General Gatwec Dual kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ mindan ci tuɔɔk kamdiɛn kɛ ɣöö to ci force kiɛn kiɛ dieny kiɛn cikɛ tekɛ gak kɛ kui̱ kɛ ɣöö wa Riek Machar ɣöö cɛ mal cɛ go̱r ɣöö to derɛ guäthdɛ kɛ guic ɛnan guic a ɣöö jɛ. Ci use kulɛ wänɛ. Cɛ gɔaa ɣöö kä kɔn ɣöö dee kɔn jakni ɣöö dee na dee kɛ li̱w kɔn use. La̱tdan ɣöö dee kɔn rɔ jiɛc dee riɛkdan tuɔɔk kamnikiɛn dee kɔn guic. Dee kɔn kɛ nööŋ rɛy malä kɛ ɣöö ti kɔn kɛ lua̱ŋ go̱o̱kɛ kɔn naath ti ce̱tkɛ kɛ. Kä ɛn min tɛɛr kɛn bä tɛɛr kɛn jɛ kɔn. Ci kɔn dee cuɔ̱ŋ guic kɔn kɛ inɛ kɛ rɔ̱diɛn ɛ thilɛ mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn dee kɔn la lät. La̱tdan kolɛ la ŋu? La̱tdan ɛ ɣöö kɔn dee kɔn rɔ jiɛc dee ni mal mɛ dee ni jɛ lat kamdiɛn. Ci raan cɛ rɔɔdɛ moc kɛ pek mi kol a rɔ to cuɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱ŋ ŋak kiɛ lar jɛ ɣöö cuɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱ŋ ŋak. Kɛ naŋ rɛw kɛ Nuääri mi li̱w kɛ li̱w ni kɔn. Dieny ni kɔn li̱w bä mi li̱w kɛ bä li̱w ni nɛ kɔn. Banɛ kɛ wä ji̱ŋni run kɔn Nuääri tin la ŋuɛ̈ni kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri go̱r jɔw dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛl kɔn diaal. Ci kɔdan dee moc kɛ pek kiɛ moc kɔdan guäth ti banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Canɛ go̱r ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛl. Ɛn nɛmɛ jɛn ca lat ɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan kɛn kä social media inɔnɔ.